Tātou tapo i atu i le tua e nene tai aho. E langi le mamalu o le atua, o whalia po i le vani mo nimo le ngā luenga o na au. O lo tau atu le upo le tasi aso i le tasi aso, o lo whai lofo i le poto le tasi po i le tasi po. E le eise ngangana, e le ei fo ni upu, e le langona o lato leo. Wo atu lo lato leo le lalo langi umalawa. Ma lato upu i tulu inga o le atu lau lau. Tato tal. O la ngona ia o lau whanau i le neitai au. Ma tau te sulai le mamalu ma le sili sili ese o lau apio. O oe lava o le atua o le langi ma le lalo langi. O ana nafi ma le ato e o lava i le ngata anga. Le vi inga lea ma le whamanua lau whanau. Ma tau lau tutua i le neitai au i le mi ngao ma le apa. Se i o mātou sula lo wanga le lei lo mātou tama. Leri e. A fio maia. Tau tō lua maia i ate i mātou. Mātou te whai ai le nei Sauniga. Ma ia i watu i le vi inga o lau a fio le atua le tama, le alo, ma le ngang pa ia. Amene. Tātou vivi i le atua le pese se lau se pulu ma le lua. Se lau se pulu ma le lua le vi inga o le atua.
O le whaitauina o whiong pa ia le atua. Tusi filifilia o le Navy, aso sae le tusi whaitau aso. O mawale le Isaia, matau po e valu. Isaia, perfetau Isaia le matau po e valu. O le a tātou whaitau whao wai mai le whai upo e mua se i o atu i le 15. Isaia lon tau po e valu, whai upo mua e o atu i le 15 e whaitauina whao wai. Whafonga ia i a whionga pa ia le tātou atua. Whetalai mai lea li i a te au. Ia e tango i se papatusi lau tele. Ma ia e tusi ai i le tofi o le tangata. O ma eli sala asapasa. O na wane lea i le profeta Fine. O na toa aile o ia ua whanau mai foi lana tamtane. Whetalai mai ai lea o lea li i a te au. Ia e whae ngoa i a te o maeli sala asapasa. Toi whetalai mai lea li i a te au. Mu whapea mai. O le mea lea, whaauta. E au mai ai e lea li i lunga i a te i lātou o le vai tafe. E mālosi ma le tele lava. O le tupo a suria lea. Malona ma malu uma. E alua e ia i ona ala vai uma. E lo fia foi ona au vai uma. O tonu ue. Whatasia o tou. Ai lepetia o tou. Whaalongolongo mai o tou. Mea mamao uma o le lanolangi e. Fufusia o tou i ate o tou. Ai lepetia o tou. I nā fufusia o tou i ate o tou. Ai lepetia o tou. A wāu a whapeo na whitalai mai o le li i a te au ma le 5 malos. Ua ia wawau mai po i a te au. Aua o te savali i le ala o le neinu. Ua whapea mai. A o lea lii o au. Ia pa ia o ia i ate o tou. O ia lava tou te whewhewe ai. O ia poi tou te mata tau ai. Ma le 10 ma le 5. Tau e tau teva. Ma la tau pāu u. E ngau i la tau. Ma mai le ia. E pu ea foi i la tau. Ia whamanu ia tele mai tātou e le atua. I lo tātou whaitau ma whalongolongo i ana pionga pa ia. Ma ia tū mau atu ia te ia le mamalu, le vi inga, le whamanu, ma le whanetanga. E whavavau. Whawawau lawa. Palu le pese tātou te pese ai.
talo o le whawhitai, whato e senga, ma momoli atu nisi o tātou manaho i le atua. Tātou wifo, ma te talo i le atua. E te tele au wāwenga, e ofo ngia lau a fiu. A wā o oe o le tupu ao le langi, ma le lalonangi. E te whaia wāwenga te tele mātou te ofo ai. Mātou te maua fōi whamanuianga mai lau a fio i loa lofa, o loa lofa, ua sili lava lea. Ue au mai ale nei aso e whapopo le soifua ma le ona o lau whanau. Ai mai se o lau aso sa pati, ua e whaava noa mo i mātou. Se i o mātou poto ai whaale a inga i lo malu pa ia. Mātou te sula ina lo mamalu, ma lo mātango fie. E le ngata o le mātango fie o le asto ua e fōa i mai. Ai maise o le ola ma le malosi ua e fōa i lau whanau. Le ai se tala whanoa noa. Ua nā o le leo le alanga fia. I te tono a inga, i te tono lau e kāle sia mai e mātutua, se i o lava i nai a mātou whanau pele. La ngona ia o le anganga e whawhetai ma le vi inga i ate oe. Se i o mātou whane ai, i lo mamalu. Awa e whaia mea mātou te ofo ai. Whawhetai le malosi, le poto ma le ata mai. Whawhetai ona o tā leni, ma ngā waa ese. Ua e wha tā leni na i lau whanau. Ua mawhai ai o nā whao ngā ina lo mātou vai ma le ato toa. Se i o mātou au auna lau a fio i so se awala. Ma so se matata. Ina ia wha sili ina lovi inga. Mātou whawhitai o lo manuia nai o mātou mātutua, ta māma tina. O e ua pula la ngoto le sā o lo lātou soifua ma le ola. A ua e fōai pea, ma e whafua loa pea. Lo lātou soifua i le mana mai a te oe. Manuia lo mātou ta mātou ina ma le whaletua ma le whanau. Manuia a inga taitasi mai e mātutua. Se i o lava i nai a mātou whanau pele, whawhetai ta mai lo wanga le lei. Ua mawai atu le nā vai asu, i futia ma ngā luenga o tiute mawhaipa. Sa lava vasi ai lau whanau, le ai se mea e whapopole vale ai. Ua e whaava noa ina i tu waso mātango fie. Mātou te si i whawhetai ai i lau a fio i le vi inga, le whamanu ma le whawhetai. Ona o loa lofa ua sili ese. Mātou whawhetai le ngā luenga lilo le nganga i te tono o lau whanau. E le ato toi mātou. Tele ina mātou solo muli ma vai. Aua e whamalosi au. Ma e whamawhana. Ma e lawe ai mai i lau whanau. Iala ese. Ina ia awane i o mātou. Male lemo i le anga sala. Ma tu ina naunga le ola nei. Mātou whawhitai au a fionga pa ia. Tu lei mai. Ao mai. Whaatonu fo lau mai i mātou. E vai lau whanau. Aua e tauto lua ina i mātou le poto ma le ata mai. I au a fionga pa ia. Ina ia whailea ma sulu e mumu i o mātou vai. A o se malama lama i o mātou wala pōngi sā. Ia tu mau lau a fio le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga lau whanau. E whavavau lava. E mātou te o atu lava ma le anga sala i olu. O i mātou lava o le fotu o le anga mase. E le tau malau ina atu o mātou ele lea. A ua loa e sila fie lo mātou savali, lo mātou tū, o lo mātou tautala.
o mea mātou te mana tu natu leanga iai. Neli, whamā ngalo lau whanau. Whamā ngalo lo mātou tua i fuaina. Lo mātou fe ese a i manatu malangona. E malama mai le tai au, ai ao le piafi o po. O winga ia, o fova lenga ia e tupu pea. I le soifua tautua o lau whanau. Ai se a, mātou te vālea, mātou te angasala. Le ala fo i leo lo mātou tō, tu tuli whātasi o luma i le nei tai au. Se e alofa, ma whamā ngalo lau whanau. Mai e mātutua se i o lava i nai a mātou whanau pele. A vea le toto na whamalingi ina o lo walo pele o Yesu Keristo. Se i e whamamama e whamangalo ai o mātou ele lea uma. A i e mai lau whanau o le loto e mama. O le loto e paia. E mātou te sauni ai me le leima le mātango fie. Se i o mātou tautua lau a fio i o mātou o langa. Ta talo i nai a mātou whanau o le au lotu. O e olo tupu a e te tonu o le kalesia, ia e alofa ma e whamanuia. I la tau olo i te tonu a onga, mai lava ia o ngā amata se i o i le universite, le li ia e whaata mamaina, ia e whaapopotoina, ia e anga le lei ia te i la tau, tau si mapui lo la tau wola tau mawhai. Manuia whanau ale au lotu i so se tafa, ia ngā luenga ti ute ma whaiva. Ele ngāta i te tono le nei atunu, a o atunu i whafo. Mātou ta talo le li ia wha mana ina a lātou whiau. Ia maualo lātou atamai. Lātou te ngā lulue ma au nai mo oe. Ma ia whaia pēr ma vi inga ia te oe lo mātou ta maa. Mātou te talo mo lau au na toi ina ma le wharetua ma le whanau. Le atua lo mātou te maa ia e whaafua loa ina i lau. Whaamanuia o la tofi ma o la tiute whaatoi ina i te tono te pūlenga ma le mtanga luenga. Ai maise o nai o mātou mātua. O ta maa matina ua pula la ngoto lo lātou soifua i te tono a inga. Ia e anga le leima e whaafua loa ina lo lātou soifua ma le ola. Wha oli ina i lātou i le lopa tu no lawa fio. Mai se i lātou i te tono ai o te ngata mātutua, leli i. Ia iai le mawhana o lawa fio i lunga ia te i lātou. Mātou te talo mo nisi o lau e kālesia o lo whea ngai mai o le tino. Ele aiso mātou mālosi ta mai. Mātou te tatalo i lawa fio, ina ia fe soani lo wanganga ia te i lātou. O e oi whale mai, ma te tono a inga. Ia a vea le mana whamalo lo lawa fio e ala ia Yesu Keristo. E te whamalo lo atu ia te i lātou uma. Mātou te talo i le nei vai aso maana fuafuanga ma whiau. Ia tai lawa fio i lo nu. Ia mua au muli au lo lau whanau i o ala uma. Ma ia mamau i mātou ni puapua ngā o ni malama ni whaingatā. Au mai lea nganga o lau a fio i tauto o lua ina la mātou whainga malanga. Ina ia mātou tau nuu i le unga o le nei tau sanga. I le alofa ma le anga le lei sili ese o lau a fio. O a mātou te talo ia. Ma le tele o nisi o mātou langona tama. O mātou wofo atu i lawa fio whailo fina ngalo. Aua lava nei whaia o mātou loto. Ma ia e ao mai pēa i mātou i lau te talo Yesu. Lo mātou te mai o le lang. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo le lanolangi e pei o na whaia i lang. Ia e poa i mai ia te i mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te i mātou ia mātou ang sala. Pei o i mātou foi o na mātou whamangalo i nātu. I e wanga leanga mai ia te i mātou. Au foi li te ina i mātou i whaoso songa. Ai e la vea ia i mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana.
a toa malevi inga e whaavavau lava. Amen. Lua se lau tolu sumale lima le pese tātou te pese ai.
O nisi nei o mea lofa na e fōa i mō lau whanau. Ua mātou whātino ai la mātou tau langa lafu a wale ati na eina o lau tala lele ie. Ia e whaapa ia le nei tau langa. Whaatasi ma le opo ina atu o mātou tangata teito tasi e whai ma tau langa ola i lau whio. E vi ia e pēa lau whio e whaapapau. Ono Yesu. Amen. O le launga i le suafa pa ia o le atua ta maha. Le alo ma le angang pa ia. Manatu ao o le vai aso le nei. O le ala, the way. Ale manatu au tu o le so, fau valenga, conspiracy, fau valenga. O le a tau whaini launga e whao ngā le manatu au tu o le asale nei. E mai ai se fi au tāua mo i tātou i le nei vai aso. A o whitwhilia le whai upa e se puru tolu se i tana i ane i tau tuspa ia. Wha mole mole. Whai upa e se puru tolu le isa i ai valu. A maua lau whai upa. I an tātou whai tau whātasi lea. Ia ia pa ia o ia lava tau te whewhewhe ai fo i tau te mata e whai foi o ia ma malu ai whai ma maa e tau suai ai ma papa e tau tewa ai i a inga uma o Israel e whai ma mai lei ma mta sele i e no nofu Jerusalem le tātou matua atoa le nā. O le upu fau valenga, e sau mai le veape voilea o le fau vale. Lona winga, e whaasino i se mea pune o te atu, fau valenga, te atu. Po o le liu ese, o se tasi ua te mai. Po o le liu ese o se te ngata mai i se taita inga le atua. Ai muli atu i whainga wha polokiki, po whainga wha lilo, i ala se maala pepelo. Fau valenga. Ai ole fau valenga whale anga. O lou musu lea e te whaalango atu i le mālosi. Ma le mana whaaona o le atua. Fau valenga. Fili ai se awala tala pe ngai mo te ngata uma. Ina ia whaima puipuinga mautu. Fau valenga. Ile saia lenta to whaitawina.
na whaatonu ina i ele atua le profeta o Isaia. E alu e vane se lau papa lau tele le ingole o ta ua mai ele atua maeli sala asapasa. Maeli sala asapasa. Le ingolea na wha ingoa ia Isaia lo natari. O lona winga wa lata mai le aso e oso fa iai e asuria Israelu mai uta. Pe o le winga le nao le ingore ta maiti. Lata mai le aso e oso fa iai Israelu mai uta e asuria. Ona wa lato muli i whainga tau whaasise. Ma le lea mi utonu. Whainga whaapau ma le ipo i tupua. Ua whaai loa mai ai e le tusi o Isaia o le fwai upo e ono ma le fwai upo e vanu. Na musu tangata Israelu e tali tonu i le vai tawhiwhi le mufo i lea e ta ua o le seloa. Ai o le whaatusa le nā o le taita inga alofa ma le anga le lei o le atua i lona nu filifilia. Wa sili ona fia tangata i taita inga le anga. Wa vanga iai le mawhau o le tō tele malangona o le tō tele o le nu Israel. Ma o se tala whaanoa noa luma o le atua. Nā lai o nā o mai le atua le vai tafe le malos o se loa mai asuria. Ona ua le usi tai ma le wha maoni tangata Israel i le atua. Ua tele ai i pua ngā ma whitai ai i latou i whainga sawa ma le ipo i tupua. Ia ona lapata i aloa le atua o Isaia. Pe ona wha mawina i whai upa sumar tasi ma sumar toru. Isaia. Ia awane e muli atu. Pe awane e muli ma le fefe i masa le salonga leanga o tangata o le nu. Aua foi nei e wala au whaatasi mai lato. A ia wha ma malu ina pea e oe o le atua i ovo au. Ia a vea le atua mātua e fefefe iai tangata. O le atua lava le nā. O le a vea ma malu mo e wha maonu. O le maa foi le nā. E tau te vai o e le usi tai i tū la fono pa ia le atua o le loftu no. O fowa lenga e au fia i le whaunga ina o manatu pepelo ma le whatauwa. Wa avea i le mea se ua whai ma mea sao. A ua avea le mea sao. Ua whai ma sole tu la fono. Ma o se vai inga ta tele lea ua maa fuli ai le lau tele o le lalolangi. Aena mua i tupu lava mai tu tonu o le nuku o le atua. Fauwa lenga mamata up te tele o loo ali mai nei e le o se mea fau. Ai a sila ele amatanga o le malanga wha umia Israelu i le vau, i le toafa. Whai mai le tala. Wana nofo ma wha putu. Wana nofo le nuo Israelu ma wha putu uma auro. Ma ario sa ia te ilato. Ai tu hinatu ia arona. Ma fausi ai e arona o le tamai povi auro. Ma ia whai atua i a Israel, o lo o tau atua le nā.
Tau te ifo iai. O lena ave nae o tau mai e kupito. Lale mo tu. Te laile tua ya Mose. Mose. Alu nei se eva ai ile nu. Wa tau wa whaama aina o lato loto. Maua lato fau vale le pule sawa. Le pule le atua iovo au. Whape nā fo ilale fau vale ngā koru. Ma tātonu, ma apiramo. E pei ona whaamawina le tusi o nu mele sumale ono. Le whenga inga tuai. A maua so wawano, whai tau le nu mele nā sumale ono. Ma naia i o tala. Whai mai le tala. Wala tau fau vale ia Mose ma arona. I le taita inga o le nu o Israel. Ma natu nei tau le lea. E ta tau ona tutosa uma tangata. E le ta tau ona whaasili ia te ila ua lava. Whai mai ma natu o nei tau le lea. E le ta tau ona pūlea ila tau e Mose ma arona. Se vai. O winga whaasau sili ia. O le whau malo. Ma ua ngalo ni mai nei tau le lea. O le atua o Iova au e toa tasi lava ia. Na filifilia Mose ma arona. E taita ia le nuu o le atua. E le i filifilia e ni toe ino Israel. O le atua lava na ia filifili Mose i lunga o le maunga o Sinai. I le la au tala na mu. Ai le whaumatia. Lale i ungo i la tau nei toto. Whai mai le tala e pei ona tutusia. Ua ta tala e le atua le ele. Ma folo ola ina uma i la tau uma taito tasi ma o la tau au ainga. Ma ua susunu ina uma i la tau ele afi. O e na muli i lea fau valenga. E ma eu. Io e. Le winga le nao le tangata fau vale. Fau vale i le atua. E whano lava i le malaia. So o se tasi e te i le pule foto tasi a le atua. E le whaola ina. A e whasi o tia i se tūlanga maulano ma le matanga. A o le ase tala mai i le fau valenga i Jesu. Le whaola o le lalolangi. Ioe. Te le fau valenga ma puapua ngā sa whitai iai. Ma ia. Mai lava i lona whanau mai. Se yo ina whaasata roina. Lo whamau ina e māteo e lua whai upa spuluono le suma le whanu. Le fau valenga le tupo he rota. I le Mesia na valo ia. Tala o sila fia uma e tātou. Tātou sauni foi e whaamanatu le tala. I le Kirismasi le walata mai. O le fauvalenga he rota. O lona tau mawhailea e fasioti i le pepe. I le pepe o Yesu ina ua tā ua mai e au makoi. O lo o lātou sa ili, le mea o lo whanau ai le tama. Se o lātou wifo iai, ma moli iai a lātou mea alofa. Ti ngā le loto he rota, ma whaape atu. A o tau maua, wha mole, o na tau mai lea. Ta te fia ipo fo i ate ia. Tano whai. Na o lava le fau valenga he rota. I le fasi o tia o pepe uma. Na whana nau mai. I to tonu i le vai teimi i pete le ema. O mole maua luka e whawhai upa luku vanu. E o le torspunu. O le teimi lea.
Wa matai le ngā luenga Yesu ilona nuku o Nazareta. Na wane ile au Fariseo male au tusi upu. Ua matua lili vau nipo ile feita ya Yesu. Ua lato tutu ane. Matuli ya Yesu i tua le ai. Tai atu ya te ia le tofe o le maunga. Ina ia lato whaati tō. Pe tu le hipo ya te ia. Pe tai. Na savali ese Yesu ilo lato wa. Lei masisi nei loa. Savali ese lava Yesu ilo lato wa. Ele ai masisi nei loa. O ia ua maliu ese. O fauva lenga ia. O le talia ina o le upu moni e olai. Fai maile manatu le au Fariseo ma le au tusi upu. O ia ua mawhai. O ia ua mawhai ai o na ia whaia ngā luenga wha malolo. I le maa losi wha satani. E pei ona wha mawina i le maa te Yesu ma lua whai po lupu lua e ole lusu wha. Ai ale wha lata ina e yuta le se kara o lea li i wha aola. Tasi lea fōwa lenga ua moni ai le moanga ngana le tatou atu nuu. Ua ai ulu. Tua nai tais. Ai ua manatu yuta ua sao lele lea. Lana mea na whai ya Yesu. Ai panga lea. O si o ta lima lava. E pa ia ai si o ta mata. Ua mise e yuta lea vea o ia ma soo moni. Le tangata e muli tui tūlanga ao Yesu. Peitai. Ua whaafefete ina le au auna i le manao i le oa ma le tamao ainga. O mea e mawai ese. Ma le ilo loa. E le oni mea e tū mau. Le ka le sia ma le whanau pele le atua i le nitai au. O se wha malo si au fo i lea mo i tātou. Ma se wha fangu tāua mo le tātou. Whai ngā malanga wha le tangata wha tua. Toe nei o se anga. Tātou wha mawai atu. Ile nei tau sanga. O alawa ni putia o mani whainga tāsa whitai ia i mai tātou. Ile nā tau sanga. Lua olu lima. La fuai. Whangalo. Fotua e so tātou tai au e fōu. Alo i luma le tātou sā. Ia tātou au li ai ma le manuia le lua ono. I le alofa ma le anga le lei o le atua. O wau fitalai Yesu. O e alofa mai i le atua i le lalolanga. Ua ia au ina mai ailo nā tali i pele e tōtas. Ina ia le whanostas. Wha atua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. I le suafa man malo Yesu lu tātou whaola. Amene. Tātou tālo. Mātou whalongolongo ma le loto whamaulano ta maa. O e whetalai pēr mo i mātou ma e au mai i ate i mātou o le upo le ola. Mātou te savalia i le whai unga o le nei tau sanga. Ia mātou whaia mea uma i le mātango fie o lawa fio. Au mai mātou, ma lawe mai lau whanau, e ala i le alofa tu no Jesu Keristo le mātou whaola. Amen. Oh
Se lau walu suma le lua, le vi ingo le tua tātou te whai uai.